Hai, hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ya, selamat sore semuanya. Gimana kabar kalian? Untuk kali ini ya, kita mancing di Kalimalang ya, seperti biasa. Eh, Targetnya tawas ya, menggunakan omyok biasa, pakannya pelet. Untuk melihat airnya juga lumayan juga tuh. Butek-butek gimana gitu. Kopi susu. Gitu. Semoga aja tidak boncos ya guys ya, soalnya kalau boncos itu ya gimana gitu rasanya guys ya. Untuk lanjutannya ya tonton selanjutnya, oke. Mantap guys, dimakan guys, dimakan nih kayaknya nih. Tadi bunyi klinik-klinik gitu deh. Kita coba diangkat ya guys ya. Kita coba angkat. Apa yang terjadi? Aduh, susah nyala kameranya guys. Wih, strike guys, awas guys. Awes lumayan, ukuran 3 jari lah, lumayan lah ya. Oke, lanjut guys, strike perdana guys. Lumayan, kita serang lagi ya guys ya. Oke. Trek tawes. Nyari yang 4 jari lah. Semoga aja ada ya guys ya. Masih grogi, masih nyubi kalau soalnya nih. Kita buang ke tengah lagi guys, semoga aja ada yang gede guys. Di seberang juga ada yang mancing tuh guys, kayaknya juga nyari tali juga dia. Itu guys, jauh di sana seberang guys, jauh red. Namanya enggak. Ini yang mancing nih seberang nih, kayaknya udah dapat banyak dia. Oke, lanjut terus ya guys ya. Kita ditemani sama Bro Dani. Bro Dani tuh di sana tuh, dia bawa coran 2. Tadi datangnya bareng nih.
Gimana mas? Distract dulu mas. Boncos. Tungguin aja mas, sabar aja mas. Murah. Tadi dimakan guys. Kita angkat ya guys ya. Baru lempar tadi. Kita cek. Enak nih ikan goreng. Hari kedua guys. Dan tadi yang ketiga guys. Yang ketiga biasanya setan guys. Buang lagi ke tengahnya. Mantap. Oke guys, kita pasang satu beran lagi ya. Ini beruntung. Yang kecil tadi getar guys. Mantap. Boom, lumayan dah. Baru dilempar langsung dapet ya, one cash one strike ya. Mantap.
yang keempat. Lumayan. Buat digoreng gaying. Guys. Oke guys. Cuacanya tidak mendukung, mau hujan, ini mendung banget. Kita sudah saja ya. Kita berangkat tadi jam 2, sekarang jam 3, sejam kita dapat 3, lumayan lah. Anginnya kenceng banget guys. Anginnya kenceng banget. Mendung banget kayak. Kita stay saja ya, jangan lupa subscribe, like dan komennya. Jangan lupa juga di share ya guys ya, biar lebih berkembang lagi channel kita ini. Mari terus lanjut di perjalanan kita selanjutnya, oke?